One, two. One, two. Check. Juon, ruo. Hallelujah. Jouj bar ke jutak ippān doon. Wōnṃaanḷọk im jino service eo. Kaṃṃoolol Anij bwe jej bar kobatok ippān doon. Leḷọk nōbar, kaṃṃoolol. Jouj jar. Irooj koṃṃool ilo jota in rainin Anij, kōmij itok iṃaan mejaṃ Anij. Koṃṃool kōn juon jar kōn raan eṃṃan Anij. Rainin ebar tulọk aō Irooj. Koṃṃool kōn eṃṃan ko aṃ rej jeṃḷọk ilo awa ko rej rilōñ remootḷọk Anij. Kōmij itok iṃaan mejaṃ, kōm ar kōṇak rainin Irooj, kōmin itok Holy Ghost night Irooj, kōmin obrak, kōmin juon kake Jetōb Kwōjarjar aṃ, kōṃṃan bwe kōmin aolep rej kōjeraaṃṃan aṃ Anij Irooj. Pād ippān karijeram ilo ami deliver e message eo ilo rainin Irooj. Pād ippān wōj Anij ro rej kobatok ilo rainin Anij, rej jeḷā kōn lọmọọr Anij, kwōnaaj kōṃṃan bwe mour ko aer Anij. Koṃṃool Holy Spirit, ej iien kein ej aṃ, kōmij itok iṃaan mejaṃ Anij. Kōmij kwaḷọk am kwōle kōn eok Irooj, koṃṃool Irooj, koṃṃool kōn Holy Ghost night Irooj, bar juon alen Irooj, lotok kōm ilo rainin, kōṃṃan bwe kōmin aolep rej ban kōjeraaṃṃan aṃ Irooj. Hallelujah. Hallelujah. Ewōr jet ekōṇaan nōbar Irooj jota in rainin? Ej bar ke, jitōbōn aolep ren keeṃaantak ñan jea kein ioḷọk, kobrak tok ijin. Jouj ippān doon ñan leḷọk nōbar ñan Irooj. Kajjioñ kepaak tok tebōḷ kein ioḷọk bwe, jea kein ioḷọk bwe jen ippān doon ñan nōbar. Hallelujah. Kabuñ. Ej ba men otemjej ro, men otemjej ro ba, koṃwin nōbar Anij ilo tempel eo kwōjarjar. Koṃwin nōbar e kōn an utiej ḷọk. Koṃwin nōbar Anij ilo tempel eo kwōjarjar. Koṃwin nōbar e kōn an utiej ḷọk. Bar juon men eo. Koṃwin nōbar Anij ilo tempel eo kwōjarjar. Nōbar ke būruō. Koṃwin nōbar e kōn an utiej ḷọk. Inaaj nōbar e. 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 Nōbar e kōn cymbal. Nōbar e kōn cymbal ko ḷọk. Inaaj nōbar e. Inaaj nōbar e. Inaaj nōbar e. Inaaj nōbar e. O nōbar Hallelujah. Hallelujah. Koṃṃool. Inaaj wōjtak eok. Ña inaaj tōpar eok kōn aō jerbal ko reḷḷap. O ña e, o ña eo ij jouj ioom. Ña e, ña eo ij jouj ioom. Hallelujah. Lelōñḷọk aer. Iọkwe pād ie kōpeḷḷọk bōro. Hai. O, eṃṃan pein bar juon ippān doon. Aet, ejjeḷọk bar juon men eṃṃan. Jen pād iṃaan mejān Anij ilo jọteen in rainin, kwōj lepeḷọk eok ilo juon men. Holy Spirit, come. Jen lōñ ṃaan. Bar juon ippān doon. Anij ej Jetōb im ro rej kabuñ ñan e rej kabuñ ilo jetōb im ilo ṃool. Hallelujah. Kwōj lepeḷọk eok. Nōbar eok Jisōs. Kōnke Irooj kwōj pād ijo eutiej tata. Leḷọk ñan e. Ippān doon ij tōpḷōtak eok. Hallelujah. Nōbar eok. Kotak peiṃ ilo arro surrender. Ilo arro nōbar āinwōt juon kiiñ im kiiñ im irooj ro. Ebar ejjeḷọk anij ijellọk. Come on. Bar juon ippān doon ilo arro nōbar e. Hallelujah. Ikōṇaan kōpeḷḷọk ijin ñan jabdewōt kwōj aikuj jar, bōlen ewōr nañinmej ilo ānbwinniṃ, bōlen elōñ eṇ ej nañinmej nukurro, kwōkōṇaan represent e. Kaṃṃoolol Anij kōn kajoor in. Ej kun eñjake ke ej pād ijin, wōnṃaantak bōk an kōrā. Bōlen elōñ men eo kwōj tōmak kake bwe Irooj enaaj kōṃṃane ilo wiik in. Anij ej Anij in uwaak, ej ba jabdewōt men eo koṃij kajjitōk kake ilo Gospel John 14 jebta 14 eoon. Ej ba men in enaaj kōṃṃane. Wōnṃaantak, ñe kwōj aikuj jar ilo kōtḷọk ñan rikaki rein, kōrā in rikaki rein. Ren itok im jar ippān rein ijin ṃaan. Hallelujah. Ilo an music wōnṃaanḷọk. You are my God. God healeth me. You are the Lord, my healer. You sent your word and heal my disease. You are the Lord, my healer. You are my God. God healeth me. You are the Lord, my healer. You sent your word and heal my disease. You are the Lord, my healer. My healer. You are my God. God healeth me. You are the Lord, my healer. You sent your word and heal my disease. You are the Lord, God healer. Hallelujah. Jouj jen wōnṃaanḷọk wōt im jar ñan rein rej nañinmej barāinwōt. Ro rej nañinmej ilo kapijuknen. Kajjitōk ippān kōrā in rikaki Liki itok im tōl kōj ilo ad kotak aolep ro me rej nañinmej ilo kapijuknen. Ij kaṃṃoolol eok Irooj Anij, eo me ej pād ilo tūroon eo an, eo me ej jab ban lọjilñin ñan an roñjake am kajjitōk raan otemjej. Im ilo jọteen in rainin kōmij itok iṃaan mejaṃ kōn aolep ro rej pād kōn nañinmej ilo kapijuknen ko aṃ im barāinwōt ilo hospital ko, ilo laḷ eo aṃ, ilo kōbōn ko otemjej kōmij jar im kōmij errā ippān doon ilo jọteen in rainin im tōmak bwe kwe wōt Anij, kwōj Anij in kemour, kwōj ba ilo naan kein aṃ, kwōj letok ñan kōm iien otemjej kōmij kajjitōk. Im ilo jọteen in rainin kōmij kajjitōk ilo etan Nejiṃ Jisōs, kemour en bōk jikiṃ. Im kōmij continue ilo am lewōj aolep rein rej nañinmej im pād ilo kapijuknen ko ilo hospital ko barāinwōt. Irooj kōmij aikuj eok ilo iien in, ilo wōt etan Nejiṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Amen. Hallelujah. Ei, ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk im jar ñan doon eṃṃan, jouj jenaaj kotak rikaki ro ad ijo rej pād ie. Hallelujah. Jouj jenaaj jar. Irooj kōmij kaṃṃoolol eok kōn rikaki ro jinem im jemem ilo aer pād ettoḷọk, Irooj Anij, pād ippāer, pād ippāerro, kakajoor erro, Irooj Anij, aolepen rein raar ilọk ñan kōpeḷḷọk in, Irooj kōmij jar, Irooj, ilo aer naaj jepḷaak, jar kōn kōjparok eo aṃ ioer, Irooj Anij, ioon family kein aer, Irooj Jisōs. Irooj jar kōn favor, kōjeraaṃṃan eo aṃ ioer, Irooj. Ṃoktata rikaki rein raar host-i kōpeḷḷọk in, Doctor Marako, Pastor Colleen im team in ilo Irving, Texas, im aolepen King's family pād ippāer, Irooj Anij. Lewōj family in an Doctor Marako, Pastor Colleen, Irooj, barāinwōt rikaki rein jinem im jemem bar juon alen. Kōjeraaṃṃan er im kōjeraaṃṃan ajri rein nejier. Kōmij nōbar eok ilo etan Jisōs. Hallelujah. Jibwe pein armej rej pād ituruṃ im jouj jenaaj jar. Irooj kōmij kaṃṃoolol eok. Kaṃṃoolol kōn aolepen family kein an Kings, rein rej tune in im rein raar kobatok ilo jọteen in rainin. Pād ippāer, Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj pojak in kōṃṃane, Irooj Anij, ilo jọteen in. Kōjeraaṃṃan kajjojo, kwōj lo aikuj kein, armej in ilo right, armej in ilo left, Irooj Jisōs, kwōnaaj kōjeraaṃṃan er. Kōmij nōbar eok ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Im aolep ren ba ippān doon, amen, amen. Jouj jemaroñ ke leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Jouj jemaroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo jọteen in rainin ilo an music wōnṃaanḷọk wōt. Hallelujah. Jouj maroñ leḷọk kabbokbok ñan Irooj. Hallelujah. Koṃ maroñ jouj im jijet. Ekwe, ij itok bwe in karuwainene kōj, ewōr ke juon ej kab first time in an kobatok ilo iien service in, Holy Ghost night in ilo jọteen in, ewōr ke juon? Hallelujah. Ekwe, kaṃṃoolol Irooj, ro rej tune in. Ej kab first time in aṃ kobatok, je wōt ilo comment ṇe. Im rein rej bōk doon media renaaj rūkaki rein, kab ri tōl rein. Kōm kōṇaan kaṃṃoolol kōn aṃ kar likūt iien ko aṃ im kobatok im pād ilo service in ad wōj ilo jọteen in. Jouj im maroñ ke leḷọk karuwainene Alwōj? Juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan kōj wōj. Ekwe, ilo etan rūkaki ro jined im jemed, founder ro an eklejia kein, Doctor James Marocco, Pastor Colin, kobaḷọk ippān president eo ad, Pastor Charles im Shannon, kobaḷọk ippān rūkaki rein jined im jemed im rej lale kōj wōj, ministry in an ri-Ṃajeḷ, Pastor Tajen im Pastor Pete, kobaḷọk ippān Pastor Yoji im Minister Tata kōn jerbal in eṃṃan. Ekwe, ilo etaer, jekōṇaan kaṃṃoolol aolep kōn ami kijejeto ñan iien service kein. Ekwe, jenaaj lale ta kein rej kōṃṃan ilo allōñ in. Iọkwe, eta in Adlian, im koṃṃool kōn aṃ kar kobatok ñan Kings Marshallese. Ijo kōmij eñjake mour ippān armej, kajoor im win. Ñe ej kab juon katten aṃ kobatok, scan e QR code in. Erkein ej men ko rej bōk jikier ilo wiik in im allōñ in. Ewōr ruo iien prayer meeting rej bōk jikier, 5 awa ñan 6 awa jibboñ ilo housing eṇ ak 8 ñan 9 ilo main sanctuary. Ewōr weekly service ko ñan aolepen baaṃle eo aṃ. Aloha, Kings family. Kings Kids ej kūritok aolep kōbōddo ñan Luau Night ilo February 17 raan, 6 awa jota. Ñan wāween aṃ iam ticket, iwōj ñan ruuṃ ṇe ilikin Kings Kids im kajjitōk ippān ri tōl raṇe. Koṃṃool kōn support ko amieañ, im men in wōt, Anij en kōjeraaṃṃan kōj wōj. Erkein ej men ko rej bōk jikier ñan kwe im baaṃle eo aṃ. Ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk, iwōj ñan Next Step Table ak visit e wōj www.kingsmarshallese.com. Im jab meḷọkḷọk im follow e social media ko an Kings Marshallese. Koṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan. Wāween kilen leḷọk ej kab pidodoḷọk ñan kwe ilo aṃ leḷọk online. Eñin ej kilen. Visit e kingsmarshallese.com/leḷọk. Ñe ejjab, text e ñan KC Spring Del Mar ñan 77977. Click e link ṇe im follow e step kaṇe ilo screen ṇe. Likūt joñan amount eo kwōj leḷọk. Kāālōt juon iaan option kein, juon ṃōttan joñoul, tithe, ak daily seed. Koṃṃool kōn aṃ bōk ijo kuṇaaṃ, Anij en ḷapḷọk an kōjeraaṃṃan eok. Hallelujah. Ej kaṃṃoolol Irooj, jouj im maroñ aet leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Ekwe, kōjro ej itok bwe kōjro en leḷọk, ewōr jete pojak in leḷọk ilo jọteen in, en ba amen. Ekwe, imaroñ ke ilo arro kōpooj wōt būruorro, imaroñ ke kakeememej kōj jān naan kein an Anij ilo Luk 21 jebta im 1 ñan 4 eoon. 1 ñan 4 eoon, ñe eṃōj aṃ loe. Ilo Gospel Luk 21 jebta, 1 ñan 4 eoon. Ej ba Jisōs ear reitok retak im lo an ri ṃweiie ro likūt jaba wōt ko aer ilo nien ṃani eo ilo tempeḷ. Im barāinwōt joḷọk bōd, emaroñ ke bar wōnṃaanḷọk wōt. Ṃani eo ilo tempeḷ, im barāinwōt ear lo juon, ijo, ear lo juon kōrā ejerṃōl im emej ḷeo pāleen, ke ej likūt ruo jāān kōba ilowaan. Im Jisōs ear ba, ij jiroñ koṃ, ilo ṃool kōrā in ejerṃōl ear likūt eḷapḷọk jān aolepen ro jet, kōnke Ro jet raar jabdewōt jān bween men ko ṃwij, ak liin, meñe ejeraṃōl, ear leḷọk men otemjej enaaj kar mour kake. Aolep ren ba leḷọk aolepen mour eo an. Meḷeḷein bwe ear jino leḷọk in an kōrā in jān būruon. Im jej lo ijin bwe Jisōs in ear lo an armej rein me reṃweie. Im ewōr men otemjej ippāer. Ak ijoke raar leḷọk jān bween jeraaṃṃan ko aer. Ak liin ear bōktok aolepen mour eo an bwe en maroñ in leḷọk jān tuṃwilaḷ in būruon. Ejjeḷọk oktak jān arro leḷọk ñan Anij in arro me ej own i men otemjej, ej owner in men otemjej, eḷaptata owner in mour kein arro. Amen. Leḷọk eo eweppen, eñin me kōrā in ear leḷọk. Ear kōjekdọọn mour eo an im bōktok jān in me en kar mour kake. Im Anij ear, Jisōs ear loe im ba, armej in ej juon armej eo ejeraaṃṃan kōnke ear leḷọk kōn aolepen mour eo an. Im kōjro naaj leḷọk ilo jọteen in rainin. Ñe kwōpojak, kotak peiṃ ijo kwōj pād ie, kwaikuj aṃ envelope, kotak peiṃ ijo kwōj pād ie. An ajri rein leto letak envelope kein. Hallelujah. Ñe kwōjañin kar ekkat ine kwe juon in iien eṃṃan ñan arro jino ekkat, ñe kwōjañin kar jino ekkat ine. Kotak peiṃ ijo kwōj pād ie. Ekwe, ñe kwōpojak, jenaaj wōnṃaanḷọk wōt. Kōjeraaṃṃan men in leḷọk kein ad ilo jọteen. Jenaaj jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok kōn jeraaṃṃan kein, koṃṃool kōn naan kein aṃ bwe remaroñ in bar kakememej kein kōn kōrā in ear lewōj jān aolepen būruon. Kōṃṃan bwe en wāween dein ilo am jab kalimjek men ko reppen ilo mour in. Ak kōmin likūt eok bwe kwōj Anij in kake. Kwōj Anij eo me emaroñe men otemjej. Kwōj Anij in men in bwilōñ ko. Kōjeraaṃṃan jān dik ñan rūtto aolepen rein rej lewōj. Pā kein Irooj, barāinwōt rein rej tune in im lewōj ilo online. Kōmij kaṃṃoolol eok, kōjeraaṃṃan er aolep family kein. Kōmij nōbar eok ilo etan Jisōs, koṃṃool. Amen. Jouj im ilọk. Hallelujah. Jouj im maroñ ke jutak ippān doon ṃokta jān ad leḷọk. In kabuñ ñan eok. Aet, joḷọk jidik iien ilo arro kautiej e. Ṃokta jān arro itok ñan roñjake naan eo an Anij. Kōpeḷḷọk būruōṃ ijo kwōj pād ie. Kwōj lepeḷọk eok āinwōt juon men in jọọrtak. Kōttāik eok iṃaan mejān Irooj ilo jọteen in. Meḷọkḷọk men otemjej. Aiboojoj ñan etaṃ Irooj. Ij wūjlep wōj aolep eoon. Ṃool men in joortak in. Bar juon ippān doon, ekwōjarjar etan Irooj. Ekwōjarjar etaṃ Irooj. Reilōñ ñan e. Reilōñḷọk ñan e ilo jọteen in rainin. Kautiej Irooj. Kautiej jān ri-utiej otemjej. Ebar ejjeḷọk Anij ijellọkun. Leḷọk aiboojoj ñan etaṃ Irooj. Ij wūjlep wōj aolep eoon. Ṃool men in joortak in. Ekwōjarjar āliktata ippān doon. Ekwōjarjar etaṃ Irooj. Ekwōjarjar etaṃ Irooj. Kautiej jān ri-utiej otemjej. Leḷọk aiboojoj ñan etaṃ Irooj. Ij wūjlep wōj aolep eoon. Ṃool men in joortak in. Hallelujah. Jouj im maroñ ke leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Iban bar bōk juon iien aetọ ikōṇaan leḷọk bwe en ḷap jikin naan eo ñan kōj ilo jọteen in. Ilo etan rikaki ro ad, meñe rej jako ijin, jekōṇaan kile er, founder ro, barāinwōt Pastor Tajen, Pastor Pete, kobaḷọk ippān Pastor Yoje. Iban bar bōk juon iien aetọ enaaj kile rikaki in jemādwōj jān Portland. Jouj im maroñ ke leḷọk kabbokbok ñan Irooj. Hallelujah. Jet ro me eḷap ad, eto ad jeḷā kajjier. Anij elukkuun kōjerbal erro. Eṃṃan, jen bar leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Ekwe, rikaki Alik. Thank you. Thank you. Thank you, music. You may be seated. Jej jino practice ilo kajin kein me āinwōt ami jeḷā ke jej pād ibuḷōn ri-pālle. Eṃōj, kwōj aikuj in exercise eok ilo kajin kein aer bwe kwōn maroñ in communicate ke. Bwe ñe kwōban bọọr jidik innām kwō jab maroñ communicate ijo kwōj jerbal ie. Kōnke ejjeḷọk ri-Ṃajeḷ ijo ej, ak ri-pālle men rein jej jerbal ibwier. Amen ke? Ekwe ṃoktata ikōṇaan bōk iien in im leḷọk ad jiṃor kaṃṃoolol Jemed ilañ. Kaṃṃoolol e kōn mour kab ājmour, eḷaptata kōn karōk kab plan kein an ñan kōj kajjojo. Kein karuo, kile leadership in. Rikaki eo jemed eḷap, eo me ej founder ñan kōj ilo leadership in, Doctor James Marocco kab Pastor Colleen, baaṃle in aerro, ajri rein nejierro kab rein jibwierro. Im tōptōp laḷtak wōt ñan rikaki rein jined im jemed, pastor rein jined im jemed im rej lead i ministry in an ri-Ṃajeḷ. Ikōṇaan bar kwaḷọk aō kile er ilo jọteen in rainin. Pastor Don im Pastor Billy. Kōnke aō pād ijin ej itok wōt jān kāālōt eo aerro. Ilo ejjeḷọk kar kōjatdikdik kab katmāne. Ilo ña bwe inaaj kar juon ri jutak ilikin lokatok im kwaḷọk kōn gospel eo. Ak kōn kile in aerro ñan baaṃle in, ikōṇaan kwaḷọk aō kile erro im kautiej erro ilo jọteen in rainin. Im barāinwōt kile pastor eo jemed eo ijin āinwōt letok bwe ña in bōktok naan eo an jọteen in rainin ñan kōjwōj. Pastor Yoji im karejeran. Kōṇaan bar bōk iien in im leḷọk aṃro kile erro im kautiej erro eḷaptata board eo an. Kōn kāālōt in kab kile in eo me kōmaroñ maroñ in ṃōttami ilo jọteen in im bōk kuṇaaṃro ilikin lokatok in ami. Āinwōt ami jeḷā ke jutak ilikin lokatok ejjab pidodo im ejjab an jabdewōt. Im eaorōk bwe ñan kile erro im kaṃṃoolol erro kōnke imaroñ in jutak ijin kōn juon maroñ ḷapḷap eo me erro ar letok bwe ña in kōjerbale ilo jọteen in rainin. Barāinwōt kile kōjwōj aolep ilo jọteen in rainin. Im ña iban bōk juon iien aetok. Āinwōt aō kar bar ba ilo Jabōt eo ke iban bar bōk juon iien aetok. Ña inaaj kajjioñ move on joñan wōt aō maroñ iuṃwin minit kein reiiet wōt ñan kwaḷọk ta eo Anij ear letok ilo būruō bwe in itōn deliver e ñan kōjwōj ilo jọteen in rainin. Im ñe kwaar bōktok Baibōḷ aṃ ippān tok, jouj im kōpeḷḷọk ippa ñan bok in Pilipai. Pilipai 3 jebta, 1 ñan 14. Ej juon bwebwenato eo eaorōk. Im ejjab aetok wōt ak ej ṃōttan bwebwenato ko me relukkuun eṃṃan ilo Baibōḷ. Im rejjab eṃṃan wōt, ak eḷap aer kōppaḷpaḷ ilo roñjake. Kōnke ej ṃōttan bwebwenato ko kein kab eṃṃaan ro rein ilo Baibōḷ. Rein me iar bōktok er bwe kōjeañ en lale background in mour ko aer ilo Sunday eo kab ilo jọteen in rainin. Amen ke? Ekwe ñe eṃōj aṃ loe, ñe kwōmaroñ bar riit, kwōnaaj wōnṃaanḷọk wōt im riit ippa ilo aō naaj wōnṃaanḷọk wōt im tōl kōjeañ ilo 3 jebta in Pilipai, 1 ñan 14 eoon. Im jenaaj riit kiiō, ro jeiū im jatū, ñan aō kōjeṃḷọk naan kein aō, Irooj ej lewōj ñan koṃ lañlōñ eḷap. Ij jab ñate aō bar āliji wōj men ko iar jeje kaki ñan koṃ. Ṃokta, kōnke rej men in jipañ koṃ. Kōjparok koṃ jān ro ri kōṃṃan nana, jān ro rej āinwōt kidu ko, im jān ro rej kōṇaan wōt buke ānbwinnier. Ejjab er, ak kōj, eṃōj ad bōk ṃwijṃwij eo eṃool, kōnke jej kabuñ ñan Anij kōn Jetōb eo an, im ṃōṇōṇō kōn mour eo ad ilo Kraist Jisōs. Jejjab likūt ad kōjatdikdik ioon ṃanit ko rowaan. Eṃool imaroñ kar likūt aō kōjatdikdik ioon men rot kein. Eḷaññe ewōr eṇ ej ḷōmṇak bwe ewōr an kōjatdikdik ioon ṃanit ko rowaan, elōñḷọk wūn ko ippa jān e, bwe in kōjatdikdik ioer. Iar ṃwijṃwij ke ej juon wiik detta, iar ḷotak im juon ri Israel jān bwijin Benjamin, im ña ij lukkuun bōtōktōkin ri Hibru. Ikijjien kōjparok kien eo an ri Ju ro ña kar juon Parisi, im joñan an ḷap aō kar kijejeto, iar keeñtaan eklejia ikijjien wānōk eo kōn pokake kien eo. Ear ejjeḷọk aō bōd ñan jidik. Bōtaab aolepen men ko kōn watōki men in jeraaṃṃan ij likūti kiiō rej men in jerata. Im ejjab men kein wōt, ak ij watōk men otemjej men in jerata, kōn men eo eaorōk tata, aō jeḷā Kraist aō Irooj. Bwe kōn wōt e, eṃōj aō joḷọki men kein otemjej, im ij watōki kwōpej, bwe in maroñ bōk Kraist im lukkuun juon wōt ippān. Ejjeḷọk aō make wānōk eo ej itok jān pokake kien eo. Ak kiiō ewōr aō wānōk eo ej itok jān tōmak ilo Kraist. Wānōk in ej itok jān Anij im ej wawa ioon tōmak. Men eo eḷaptata aō kōṇaan bwe in jeḷā Kraist im meḷeḷe kōn kajoor in jerkakpeje eo an, im bwe in bōk kuṇaō ilo eñtaan ko an, im lukkuun anōke ilo mej eo an. Ilo aō kōjatdikdik bwe inaaj jerkakpeje jān mej ñan mour. Iwōj kiiō ñan 12 ñan 14. Ij jab watōk eṃōj aō dedeḷọk im eṃōj aō lukkuun weeppān, ak ij kōttōpar wōt im kajjioñ bwe in wini mejān kajjik eo eṃōj an Kraist Jisōs wini eō kake bwe in an. Ro jeiū im jatū ilo ṃool, ij barāinwōt jab watōk ke eṃōj aō tōpare, ak juon wōt men eo ij kōṃṃane, eñin, ij meḷọkḷọk men ko rej pād ilikū im kate eō bwe in tōpar men ko rej pād iṃaō. Innām ettōr jiṃweḷọk wōt ñan mejān kajjik eo bwe in maroñ wini, bwe eñin mejān kajjik eo, eo kūr eo an Anij ilo Kraist Jisōs ñan mour eo ilañ. Leḷọk juon kabbokbok eḷap ñan Jisōs. Ekajoor, ekajoor. Naan eo adeañ ilo jọteen in rainin ṇe ej ba, kōttōpar. Kōttōpar. Ej juon naan eo me ejjab kāāl ñan kōjeañ ilo jọteen in rainin. Bōlen elōñ iien kwōj roñjake an rikaki rein, pastor rein jined im jemed, kwaḷọk kake ijin. Ak bōlen elōñ bar jet jikin ko kwōj roñjake an bar jet rikaki kwaḷọk kōn naan in kōttōpar. Ilo kar wiik eo ḷọk, ak Jabōt eo, iar kwaḷọk kōn background in mour an juon eṃṃaan in jar. E? Juon eṃṃaan in jar. Rainin, ij itok in kwaḷọk kōn background in mour an juon eṃṃaan in kōttōpar. Amen ke? Im ikōṇaan bwe kwō lukkuun kejekḷọk im kajjioñ joñan wōt aṃ maroñ kalimjek aolepen information kein me rej pojak in itok jān naan kein an Anij rekwōjarjar kōn background in mour an juon eṃṃaan in kōttōpar. Ej juon naan eo me eḷap im kōjro maroñ in jab lukkuun kalimjeke aorōk eo an. Jejjo wōt jipeeḷan. Ak ñe ejjeḷọk men in ippān juon armej, ejjeḷọk wōnṃaanḷọk ilo mour in jetōb. Amen ke? Ij kōnono kōn kōjro eo ri Kristian im eṃōj arro tutu ilo bōtōktōkin Kraist. Ñe ejako im ejjeḷọk, ejjeḷọk wōnṃaanḷọk ilo jerbal. Ejjeḷọk wōnṃaanḷọk ilo jabdewōt men ko rej aikuj bwe ren wōnṃaanḷọk im bōk jikier ilo leadership. Im āinwōt aō ba rainin ij itok in kwaḷọk kōn background in mour an juon eṃṃaan in kōttōpar. Kiiō jej mour ilowaan juon iiō kāāl, lukkuun roñjake. Bwe ña iar jab lukkuun complete aolepen information kein im bōktok. Ikar kajjioñ joñan wōt aō maroñ bōktok wōt jejjo meḷeḷe ko kōn background in mour in an eṃṃaan in kōttōpar in. bwe en jab bōk eḷap iien. Amen ke? Im kiiō jej mour ilowaan juon iiō kāāl. Meḷeḷein bwe ewōr kōttōpar ko im rekāāl im renaaj bōk jikier ilo iiō in ekāāl. Āinwōt ba lukkuun focus jeṇe kwōj pād ie im lale aolepen information kein rej pojak in itok jān naan kein an rekwōjarjar kōn mour in an ḷein. Im āinwōt ba naan eo adeañ ilo jọteen in ḷe kōttōpar. Im bōjrak ijeṇe ṃokta. Jenaaj bar rọọltok im lale point kaṇe ijeṇe. Ak jen ṃōk iwōj ṃokta im lale background in mour ṇe an ri-kōttōpar ṇe bwe jen lale ej ba ta. Āinwōt ba jeañ naaj bar rọọlwōj im lale information kaṇe im raar itok jinoin bwebwenato ṇe. Ak kōjeañ en itok bwe kōjeañ en lale ṃōk background in mour ṇe an ri-kōttōpar ṇe bwe jen lale ej ba ta. Okay, lale. Paul ear juon eṃṃaan in kōttōpar. Ekkar ñan background in mour ṇe an. Bōtaab, ṃokta jān an kar juon ri-kōttōpar ilo kūr eo an Anij ñan mour eo an, ekar juon criminal. Ear juon criminal ṃokta jān an kar pād ilo kūr eo an Anij ñan mour eo an. Kar jerbal eo an eo. Ear juon eṃṃaan eo me rej watōke ej juon criminal. Im baj lale ṃōk kōn jerbal eo an, itoitak jān jikin ñan jikin im keeñtaan armej ro an Anij. Kōn jerbal eo an Paul. Ekōn itoitak jān jikin ñan jikin im keeñtaan armej ro an Anij im barāinwōt eklejia eo an Anij. Im ṃokta jān kūr eo an Anij ñan mour eo an. Eñin kar jerbal eo an in. Ejjañin pād ilo kūr eo an Anij. Ak kar jerbal eo an ṃokta ilo juon criminal, ej etal jān jikin ñan jikin im keeñtaan armej ro an Anij. Eñin kar jerbal eo an Paul. Kọkkure jerbal eo an Anij. Im aolep iien ñe ej itok bwe en bar ilọk ñan bar juon jikin ñan bar keeñtaan armej ro an Anij, ej bōkḷọk juon pepa ñan pris ro reḷḷap bwe ren saini ñan kōmālimi bwe en maroñ in kōṃṃane ta eo emaroñ in kōṃṃane im ekōṇaan kōṃṃane ijoko ej ilọk ñan e. Leḷọk juon maroñ ḷapḷap ñan e. Im ejjeḷọk juon armej emaroñ in kabōjrake kōn mālim eo eṃōj an pris ro leḷọk bwe en mālim kake im diwōjḷọk ñan tulikin im kōṃṃane ta eo ej ilọk in kōṃṃane. Eñin kar kijoñ jerbal eo an kein. Itoitak im kọkkure im keeñtaan armej ro an Anij. Ṃokta jān an kar pād ilo kūr eo an Anij. Okay, ālikin ear oktak im juon eṃṃaan in kōttōpar. Lukkuun roñjake. Ālikin an kar pād ilo juon mour eo me imaroñ in ba, āinwōt ad ba criminal. Ālikin ear oktak im juon eṃṃaan in kōttōpar. Im kwōjeḷā, men eo im eṃṃan ilo mour eo an Paul, ej ilo an kar jab etal toḷọk jān Anij. Meñe etetal ko an Paul raar lukkuun eppen im nana. Ak eṃṃan eo an eo, kōnke ear jab give up. Ekar jab etal toḷọk jān Anij. Ak ear stick wōt im epaake wōt Anij im pād ilo kūr eo an Anij ñan mour eo an. Im ilo bwebwenato in ej lukkuun alikkar an kar Paul ioon elōñ men ko reppen ñan e ilo mour eo an. Im eñin men eo imaroñ in ba in ke ear jab juon etetal eo me epidodo ñan Paul. Kōnke elōñ men ko ear face i. Im āinwōt aō ba eṃṃan eo an in ilo mour eo an, kōnke meñe ear ioon elōñ men ko reppen, ear jab etal toḷọk jān Anij. Ear stick wōt im pād ilo kūr eo an Anij ñan mour eo an. Im kōṃṃane ta eo Anij ear kūri bwe en kōṃṃane. Eṃṃan eo an background eo an mour eo an Paul. Wanlaḷtak wōt ilo kōmeḷeḷe kein adeañ ilo jọteen in. Ej ba jen lale ṃōk background ṇe an iuṃwin eoon 3. Lale sentence ṇe iuṃwin eoon 3 bwe kōjro lale background ṇe an. Iuṃwin eoon 3 ñan ej riiti tok ñan kōjeañ ej ba, jejjab likūt ad kōjatdikdik ioon ṃanit ko rowaan. Eṃool imaroñ kar likūt aō kōjatdikdik ioon men rot kein. Eḷaññe ewōr eṇ, lale, lukkuun roñjake. Eḷaññe ewōr eṇ, eḷaññe ewōr eṇ ej ḷōmṇak bwe ewōr an kōjatdikdik ioon ṃanit ko rowaan, elōñḷọk un ko ippa jān e bwe in kōjatdikdik ioer. Ej ba iar ṃwijṃwij ke ej juon wiik detta, iar ḷotak im juon ri Israel jān bwijin Benjamin. Im ña ij lukkuun bōtōktōkin ri Hibru. Ikijjien kōjparok kien eo an ri Ju ro, ej ba ña kar juon Parisi. Im joñan an ḷap aō kar kijejeto, iar keeñtaan eklejia ikijjien wānōk eo kōn pokake kien eo. Ear ejjeḷọk aō bōd ñan jidik. Bōtaab aolep men ko ikōn watōki men in jeraaṃṃan, ij likūti kiiō rej men in jerata ilo wōt etan Kraist, im ejjab men kein wōt, ak ij watōk men otemjej men in jerata, kōn wōt men eo eaorōk tata aō jeḷā Kraist Jisōs aō Irooj. Bwe kōn wōt e, eṃōj aō joḷọk men kein otemjej, im ij watōki kwōpej bwe in maroñ bōk Kraist im lukkuun juon wōt ippān. Ejjeḷọk aō make wānōk eo ej itok jān pokake kien eo, ak ej ba, ak kiiō ewōr aō wānōk eo ej itok jān tōmak ilo Kraist. Wānōk in ej itok jān Anij im ej wawa ioon tōmak. Men eo eḷaptata aō kōṇaan bwe in jeḷā Kraist im meḷeḷe kōn kajoor in jerkakpeje eo an, im bwe in bōk kuṇaō ilo eñtaan ko an, im lukkuun anōke ilo mej eo an. Ilo aō kōjatdikdik bwe inaaj jerkakpeje jān mej ñan mour. Eñin ej ḷōmān background eo an Paul ilo an kar pād ilo kūr eo an Anij. Eñṇe ej waḷọk iuṃwin eoon 3. Aolepen tarlepin kōmeḷeḷe kaṇe leḷọk ej jekjekin background in mour eo an. Ekwe kiiō, ak kōjro lale ṃōk ilo kōttōpar eo an. Ta kōttōpar eo an Paul? Ewōr ke ejeḷā ta kōttōpar eo an Paul? Lale ilo bar 12 leḷọk bwe kōjro riiti bwe kwōn jeḷā kōn kōttōpar eo an Paul. Ij jab watōk eṃōj aō dedeḷọk im eṃōj aō lukkuun weeppān. Ak ij kōttōpar wōt im kajjioñ bwe in wini mejān kajjik eo eṃōj an Kraist Jisōs wini eō kake. Bwe in an ro jeiū im jatū ilo ṃool, ij jab barāinwōt jab watōk ke eṃōj aō tōpare, ak juon wōt men eo ij kōṃṃane. Eñin, ij meḷọkḷọk men ko rej pād ilikū im kate eō bwe in tōpar men ko rej pād iṃaō. Innām ij ettōr jiṃweḷọk wōt ñan mejān kajjik eo bwe in maroñ wini. Bwe eñin mejān kajjik eo, kūr eo an Anij ilo Kraist Jisōs ñan mour indeeo. Kwōlo ke kōttōpar eo an Paul? Eñṇe kōttōpar eo an ṇe. Katak eo adeañ ilo jọteen in ṇe. Kōttōpar. Im Paul ear juon eṃṃaan in kōttōpar. Im meñe Paul ear ioon aolep men ko reppen ñan e ilo etetal ko an. Ak ilo bwebwenato in ej kwaḷọk ke ilo an kar pād ilo kūr eo an Anij, ear jab reiḷọk ñan tu an miin, ear jab reiḷọk ñan tu an ṃoon ilo an kar ettōr. Bwe ej waḷọk ijin ej ba ear ettōr im kōmaat an maroñ. Ear jab etetal. Ear jab tōbalbal. Ear ettōr. Juon ṇe point jeṇe ekōn ettōr. Ej kaalikkar ke ewōr juon jerbal eo eḷap im ear pād ioon Paul. Ekar jab kōmetālik kake. Ekar kajjioñ kōṃṃane ijo kuṇaan joñan wōt an maroñ ilo kūr eo an Anij ñan mour eo an. Im ijellọk ilo aolepen ta ko ear iioni, ej ba, ekar kōmaat an maroñ im et im kōttōpar mejān kajjik eo. Eñin kōttōpar eo an Paul in. Ear kōttōpar juon jeṃḷọk eo me enaaj bōktok wāmourur, enaaj bōktok lañlōñ, enaaj bōktok kōjeraaṃṃan, enaaj bōktok aolepen men ko reṃṃan ilo mour eo an. Im ñe kwōnaaj lale jinoin bwebwenato in mour ṇe an, ear jab kōmetālik. Elōñ iien ej iioon men ko repen ekwōle eṃōñā dekā. Lale jekjekin mour eo an. Im aro eidaak ṃūrṃūr. Joñan an kar pen, an kar pād ilo jerbal eo. Ekar jab pidodo. Ak kōnke eñin kūr eo an Anij. Ekar ettōr joñan wōt an maroñ. Ke ear ettōr, ear jab reitok ñan tu an miiñ. Ear jab reiḷọk ñan tu an mour. Ej ba ear straight up run joñan wōt an maroñ bwe en kōttōpar mejān kajjik eo. Bwe ewi mejān kajjik eo? Ej kūr eo an Anij ilo Kraist Jisōs. Eñin kōttōpar eo an Paul in. Ijellọkin aolep men ko me Paul ear face-i, ekar jab kalimjeki im ear jab watōki. Kōnke ejeḷā ke ewōr juon jeṃḷọk eo me enaaj itok ñan kōjwōj kajjojo. Im ear kōmaat an maroñ, im ejjab ba ear etetal, ear tōbalbal, ear pāāk, ej ba ear ettōr. Kalimjek ṃōk point ṇe jeṇe, ear ettōr. Ej kaalikkar juon jerbal eo me ear pād ioon aeran, im ekar jab bar kōṇaan reitok reitak, ear jab bar kōṇaan reilikḷọk. Ej ba ear kōmaat an maroñ im ettōr joñan wōt an maroñ im kōttōpar mejān kajjik eo. Ekwe kōttōpar eo an Paul in. Ear kōttōpar bwe en tōpar mejān kajjik eo. Mejān kajjik eo ej kūr eo an Anij ilo Kraist Jisōs. Im kwōnaaj lale aolepen meḷeḷe kaṇe, aolep information kaṇe, kōn background ṇe an Paul, im kōn kōttōpar ṇe an Paul. Ejjet information ko me relukkuun eṃṃan ñan arro reiḷọk lowaer im kōnmaḷọkjeṇ kaki ilo mour eo an Paul. Ke ear juon eṃṃaan in kōttōpar ilo mour eo an. Ekwe eñin baj Paul in. Ak kōjro ej pād ilowaan juon iiō kāāl. Im kōṃṃan bwe iiō in ekāāl en wōr plan ko rekāāl. En wōr kōttōpar ko rekāāl rej wanlōñtak ilo iiō in ekāāl. Juon ṇe kōttōpar ijeṇe. Eto an Jisōs jeṇe, kwōnaaj ḷak iwōj jeṇe waj kwō loe. Ewi? Ewōr ke ṇe ejeḷā? Ewōr ke ṇe ejeḷā ta kōttōpar ṇe ijeṇe? Kwō ḷak iwōj jeṇe waj kwōj loe. Eto an Jisōs jeṇe. Kwōn ba 500. Kōttōpar eo ṇe adwōj. Iuṃwin tōl an rikaki in jemed. Eto an pād jeṇe im Jisōs jeṇe. Wōn eo enaaj fulfill-i ñe ejjab kwe im ña? Wōn eo enaaj fulfill-i ñe ejjab kwe im ña? Ñe eban kwe, enaaj wōn? Ñe eban kiiō, enaaj ñāāt? Ta eo kōjro ej kōttare? Juon in trip ej pojak in etal ñan Ṃajeḷ. Kwōj ke loe? Ewōr ke eṇ ej lo trip in ñan Ṃajeḷ Island? Ñe ewōr kajjitōkin ko ke, en bōjrak ilo iiō in ekāāl. En bōjrak ademen kajjitōkin jerbal in. Kōnke ñe kōjro ban jutak ilikin vision in, eban wōnṃaanḷọk. Rikaki in jemed eban make kōn vision in, kōn kōttōpar in. Eḷaññe kōjro ban jutak ilikin ilo kōttōpar in. Eñin ej jutak im etal kōn neen. Imake. Joñan an pukot kilen bwe en fulfill vision in. Ewi kwe, ewi ña? Ia in kōjro ej pād ie? Kōjro ej ke ilo vision in, kōjro ej lo ke kōttōpar in? Āinwōt aō ba, eñṇe ijeṇe eto an Jisōs. Kwaḷọk eo ej etal im ebolōt ṇa ijeṇe joñan an to an pād. Amen ke? Emaroñ kōjak aṃ roñjake ak ña ij ṃool. Kwōjeḷā ña ij iọkwe eok. Im ña ij jab point finger eo juon ilo leadership in. Ak juon in tōl kōjro ej pād ie. Wōn eo ear kūr kōjro bwe kōjro en pād ilo kūr eo an Anij? Anij ejjab bar juon. Ewōr purpose ko, ewōr reason ko bwe Anij en kar kūr eok im kūr eō ilo kūr im kāālōt eo an. Ibwiljin aolepen ro ilo nukun eo arro ej kwe im ña. Kwōj ke ṃōṇōṇō? Kōjro ej juon ri jeraaṃṃan rainin. Kōnke kōjro ej pād ilo kūr eo an Anij. Ekwe rikaki in jemed āinwōt aō ba, eban make kōn kōttōpar in. He needs you and needs me. Aikuj ippem im peiū bwe kōjro en leḷọk pein ro im jibwe pein im kōjjide ettōr kōn kōttōpar in. Bwe en jab to an Jisōs ijeṇe im bōḷōt ṇa ijeṇe. Kwōjeḷā ñe kōjro ban, ña ij ṃool kōn men in ña ij ba. Ñe kōjro ban eṃṃakūt, ebōḷōt ṇa ijeṇe. Kwōnaaj ḷak iwōj kwāāt bwiin bōḷōt. Wōn eo enaaj kōṃṃan bwe en jab bōḷōt? Eḷaññe ejjab kwe im ña. Im ri Kristian ro ṃōtta ilo jerbal in an Anij. Ña ij jab point finger eo juon im ña ij jab kōmetak eok im ij jab ba bar juon point kōn ta in. A eñin men eo Irooj ear letok bwe ñan kwaḷọk kake ilo jọteen in rainin ej kōn point in. Kōnke kar ilo mour eo an Paul, ej kwaḷọk ke ilo background in mour eo an ear juon eṃṃaan in kōttōpar. Ear juon kōttōpar eo me elukkuun eṃṃan ñan e, ñan mour eo an. Ijellọkin aolep kōttōpar ej kōttōpar eo an eo. Im kōj kar riiti im jej jeḷā kōn kōttōpar eo an Paul. Ak kōjeañ, ekwe juon ṇe adeañ kōttōpar jeṇe. Im eto an pād jeṇe. Etan kōttōpar ṇe in 500. Wōn eo enaaj fulfill-i? Ñe ejjab kōjro, rikaki in eban make. Rikaki in jemed ro eban make. Naan kein ke naan in kōketak im rōjañ kōjeañ ilo jọteen in rainin. Bwe ñe ewōr kajjitōkin, juon in iiō ekāāl, kabōjrak kajjitōkin jerbal in. Kōmaat aṃ maroñ kōṃṃane ta eo kwōmaroñ in kōṃṃane. Kwōmaroñ in epata ippa kōn ta eo ña ij ba. Ak kōnke ña ij iọkwe eok ke, ikōṇaan kwaḷọk ṃool ñan eok. Kwōn ba, ṃokta jān an too late. Rainin, jej lo elōñ men ko rej bōk jikier. Jej lo an lukkuun tepil attack. Im kwōjeḷā ilo arro jab eḷọke peirro, Baibōḷ make ej ba, ta eo mejaṃ ej lo im peiṃ emaroñ in kōṃṃane, do it. Kōṃṃane. Ejjab ña eo ña ij ba men in, Anij eo ej ba. Jerbal aō deliver jān naan kein an Anij ro kwōjarjar. Im kwōjeḷā ñe iban deliver, ña eo inaaj ekajet kake. Inaaj jutak ṃaan mejān Anij im enaaj ekajet eō. Etke juon iiō katak ak kwaar jab ba ñan armej ro ta eo kwaar kōṃṃane? Eṃōj, āinwōt aō ba, kwōmaroñ in epata ippa kōn information kein, ak rej jān naan kein an Anij ro kwōjarjar. Ij jab ekkōl. Iar letok jān bwebwenato in mour eo an juon eṃṃaan in kōttōpar, ettōr ñan mejān kajjik eo. Ekwe kōjeañ ewōr adeañ kōttōpar, eñṇe. Im ikōṇaan bar bōk iien in juon alen im leḷọk adeañ jiṃor kaṃṃoolol Anij kōn juon naan eo me, meñe ekadu, ak ña ij tōmak kwōmaroñ in pok ilo aō kōmeḷeḷeiki. Ak ikōṇaan ba ñan eok ke ijo an Jetōb eban pok. Im ñe kwōj kwōle, Jetōb enaaj kaalikkar ñan eok. Ijellọkin ñe kōjro ban kwōle, eban. Kōnke Baibōḷ make ej ba, Jetōb ej itok ñan ro rej pukote. Eṃōj, eban itok ñan kōjro ñe kōjro jab aikuji. Eṃōj ro jeiū im jatū, ladies and gentlemen. Do the job excellent this year. Kōṃṃan bwe en wōr plan ko rekāāl, jerbal ko rekāāl, ṃakūtkūt ko rekāāl, aolep men kein rej pojak in bōk jikier ren kāāl ilo iiō in ekāāl. Meḷọkḷọk aolepen, āinwōt aō kar ba, eḷak kar ettōr, ekar jab bar reilikḷọk im kalimjek ta ko ear itok jāni. Āinwōt ke ear juon eṃṃaan criminal. Jerbal eo an, kọkkure jerbal eo an Anij, keiñtaan armej ro an Anij. Im ke ear oktak, eñṇe ej ba, ear jab bar reilọk ñan tu an miiñ im tu an moon. A ekar kōmaat an maroñ im ettōr kajjiṃwe. Ekar jab ipto iptak an ettōr. Ej waḷọk ijeṇe. Ekar ettōr jiṃweḷọk wōt ñan mejān kajjik eo. Ekwe kiiō, eo mejān kajjik eo, ej kūr eo an Anij ñan mour eo ilo Kraist Jisōs. Kwōkōṇaan bwe kōjro en bọọr ilo jọteen in rainin? Ekwe, ej bōk wōt kwe. Im ej bōk wōt ña. Bwe background in mour kein arro, en āinwōt background in mour eo an Paul. Im kōttōpar eo an Paul, en bar āinwōt kōttōpar ko arro ilo iiō in ekāāl. Ke ej juon iiō ekāāl, kakāāl bwe en kāāl ta ko rej aikuj bwe ren kāāl. Ilo jerbal, ilo aolep men otemjej, men ko reṃṃan. Koṃij keememej ke bwebwenato in kar ḷeo me eto an babu eo ej babu ie. Im ewōr juon ḷwe rej ba ñe ej liṃaajṇọṇọ bwe kwōn mour jān nañinmej eo aṃ. Ej ba first come, first serve. E? Ñe eliṃaajṇọṇọ ebar ettōr juon im ruṃḷọk lowaan. Eḷak itōn jerkak im etal eban. Kōnke eparalyze. Lukkuun roñjake. Eparalyze ñan kōjeṃḷọk e. Ebar liṃaajṇọṇọ, ebar etal juon im ḷe jāne im etal. Eḷak itōn etal eban. Iuṃwin jete iiō in an babu ijo im bullet ṇa ie. Kwōjeḷā ebajjeet? Eḷak kar pād ilo title eo an kọmōt. Eḷak kar kọmōt. Ekar jab tikōn. Ekar jab kōrā in tikōnej. Kwōjeḷā ebajjeet? Always come up with a stinky attitude. Ebar itok kaṇe pepe, ekwe kiiō juon ṇe trip ñan Ṃajeḷ. 650, kuṇaan juon extension. Men ko kein jen kalimjeki. Etke ekar to bwe en wōnṃaanḷọk jān jo ej pād ie? Eñṇe me ña ij ba, stinky attitude. Ekajoor kajjitōkin jerbal eo. Ewe lale, kōrā in tikōnej. Eñiō Jisōs jeṃaan. Neba. Kōrā in rūkaki. Ekwe ta kaṇe ej bar ba? Jelukkuun ṃōk kōn pepe kein. Kwōj ke ṃōṇōṇō? Ke bōlen kwōn kar jepel wōt etto. Kwōn kar jepel wōt etto. Ñe kwōj jab pād ilo kūr eo an Anij, kwō jepel wōt etto. Ak kōjro ej watōk kōjro rainin, kōjro ri jeraaṃṃan. Im aō naan ñan kōjeañ ilo iiō in ekāāl. Don't bring up the stinky attitude. Kōmaat aṃ maroñ jutak ilikin jerbal in an Anij. Kōṃṃane ta eo kwōj aikuj bwe kwōn kōṃṃane. Kōnke rainin ej iien jerbal. Tomorrow will be too late. Ejjeḷọk iien. E? Willow? Ñan kōjeṃḷọke. Ña inaaj al juon al, al eo me ej bōktok jeṃḷọkin. katak in. Al in ke, aolep iien ña ij diwōjḷọk ñan likin ijo ña ij jerbal ie, im Anij ear letok bwe ñan ilọk in take care e. Ña ij al kōn al in. Im al in ke ejjab kāāl. Aolep iien jej nōbar kake al in. Ak unin aō kōṇaan bwe ñan al kake ilo aolep iien ke ña ij diwōjḷọk ñan likin im kwaḷọk, ewōr un ko. Ewōr juon iien rikaki in ear, rikaki in jemed, Pastor Dan, ear jilkinḷọk kōmro ñan Enid bwe kōmro en lale jerbal eo ilo Enid. Ilo iien eo rikaki ro ijin raar etal ñan Ṃajeḷ. Im kōm ar worship ilo jibboñōn Jabōt eo. Im aolep iien jān jinoin aō kar deḷọñtok im pād ilo kūr eo an Anij ñan mour eo aō, aolep iien ñe ij pād iṃaan mejān Anij im nōbar, ña ij eñjake juon kajoor eḷap. Ejjañin wōr juon iien ejako. Ak ilōñḷọk eñjake ko iar eñjake, ewōr juon men eo me ña iar eñjake im ij kab loe jān jinoin aō kar bōk eñjake ko an Jetōb Kwōjarjar. Im eñin unin aō kōṇaan bwe in bar kakeememej eō kōn ta eo me ekar bōk jikin ilo iien eo. Elōñ iien ña ij okjak ilo aō eñjake. Elōñ iien ña ij jañ. Elōñ iien ña ij bar pād ilo wāween ko jet. Ak ilo iien in, lukkuun shut down my mouth. Iṃōk in itōn kadiwōj ainikien aō eban. Men eo eo imaroñ in kōṃṃane ke kōnono ilo būruō kōn ta eo me ña iar eñjake ilo iien eo. Ilōñḷọk aolepen ta ko me ikōn eñjake ilo an kōn Jetōb Kwōjarjar lotok ña ilo aō pād iṃaan mejān ilo aolepen iien kein. Eṃōj, aet āinwōt aō ba, ejjab kāāl al in, ak kōn reason in, kōmro naaj al kake ñan kōjeṃḷọk naan in adeañ ilo jọteen in rainin. Ak jab meḷọkḷọk point ko me kōjro ar roñjaki ilo jọteen in rainin. Jouj im bōk naan in kōttōpar. Kōṃṃan bwe iiō in en juon iiō eo kōjro naaj kōṃaap kōn elōñ kōttōpar ko rekāāl. Kajjitōk ippān Anij im ba, Irooj, juon iiō ekāāl. Letok ta ko kwōkōṇaan bwe ñan kakāāli ilo aō pojak ettōr ilo iiō in ekāāl. Jouj im jab naaj roñjake ainikien in bwe ej 70 aō iiō kiiō elukkuun down ainikien ko kar ṃokta. Ak inaaj kajjioñ joñan wōt aō maroñ ilo jọteen in rainin ñan ad wōj roñjake im ṃōṇōṇō im lañlōñ kake. Ba Irooj. Ij kotak ñan eok. Come on, church. O aō ej maroñ itok kobrak eok. Koṃi ej kobrak im jibweḷọk. O kab eok aō obrak kōn Jetōb eo aṃ. Fill, oh, fill my cup, Lord. Glory. I lift it up, Lord. Oh, and I quench this thirsting of my soul. Glory to you, Lord. Bread of heaven, I feel thirsty no more. My cup filleth up, overflow. Oh, one more time. Fill my cup, Lord. I lift it up, Lord. And I quench this thirsting of my soul. Oh, bread of heaven, I feel thirsty no more. Oh, fill my cup, fill it up till overflow. Oh, oh. Praise God. Ekwe inaaj bar kōrọọl. Hallelujah. Jet ej kaṃṃoolol Irooj. Jouj im bar jutak ippān doon. Ad itok ñan jeṃḷọk. Hallelujah. Ṃokta jān ad itok ñan jeṃḷọk, ij jab itok bwe in kaetokḷọk naan eo bwe ededeḷọk an itok. Ak ij itok wōt bwe in kwaḷọk juon kajjitōk eṃṃan, opportunity eṃṃan ñan mour eo aṃ. Kwō jañin jeḷā Irooj ilo mour eo aṃ, juon in iien eṃṃan. Kwōkōṇaan bwe Irooj en pād ilo kōttōpar ko aṃ. Kāālōt e ṃoktata im aolep kōttōpar ko arro renaaj pād ilo ankilaan. Im ikōṇaan kōpeḷḷọk ijin ñan jabdewōt ñe kwōkōṇaan leḷọk mour eo aṃ ñan Jisōs, kotak wōt peiṃ ijo kwōj pād ie im ña ij kalliṃur ke inaaj tōl eok ilo jar. Ewōr ke juon ilowaan ṃwiin? Bōlen kwaar eḷḷọk jān Irooj ilo elōñ raan ko, iien ko, ak juon in iien Irooj ej bar kōṇaan kōkāāl iọkwe eo an ñan eok. Ewōr ke juon ilowaan ṃwiin? Mour elukkuun important. Kōjro jab guarantee ilju, awa ko rej itok. Ak men eo eṃṃantata in bwe kōjro en pojak. Ewōr ke juon ilowaan ṃwiin? Hallelujah. Nōbar eok Jisōs. Bar juon ippān doon. Hallelujah. Ewōr ke juon ilowaan ṃwiin? Ña jab ṃōkaj in bōk iien in. Kōnke mour elukkuun important, ro jeiū im jatū. Kōjro ej lo an lukkuun kadu mour in. Ikōṇaan kōpeḷḷọk ñan jabdewōt. Ewōr an Anij plan ñan mour ṇe aṃ. Emaroñ in kōjerbal eok ilo elōñ wāween ñan tōpar juon soul. Kwōmaroñ jab tōpar thousand soul. Ak juon soul emaroñ kōṃṃan oktak ilo mour ṇe aṃ. Ewōr ke juon ilowaan ṃwiin? Ewōr ke juon ilowaan ṃwiin? Hallelujah. Jouj maroñ ke anōk naan in jar kein jān lōñ ñan ṃaan, barāinwōt ro rej tune in ilo jọteen in rainin. Irooj Jisōs, jouj im jeorḷọk aō bōd. Karreoik eō jān jab wānōk ko aō. Ij tōmak ilo būruō im ij kwaḷọk ilo lọñiō bwe kwaar jerkakpeje jān mej. Erase eta jān bok in mej. Likūt eta ilo bok in mour. Koṃṃool kōn bōtōktōk. Koṃṃool kōn iọkwe in aṃ eṃṃan. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Ṃokta jān ad itok ñan jeṃḷọkin, ikōṇaan kōpeḷḷọk ijin. Kōtḷọk jidik iien ñan kajjojo. Kwōran pukot turin mejān Irooj. Ijeḷā elōñ arro aikuj. Elōñ kōttōpar ko kōjro kōṇaan bwe Irooj en pād ie. Āinwōt arro kar roñ naan eo kōttōpar. Bōlen elōñ an family aṃ kōttōpar. Bōlen elōñ dream im vision Irooj ear lewōj ñan eok. Im ikōṇaan kōpeḷḷọk ijin kwō aikuj jar ilo arro itok kōn būruorro im aikuj ko arro. Ebar wōr aō kōttōpar. Ebar wōr an family kōttōpar. Ak men eo eṃṃan in pād iṃaan mejān Anij. Kōnke e wōt emaroñ in kōṃṃani men kein kōjro jab maroñ in kōṃṃani. Im ikōṇaan kōpeḷḷọk ijin. Joḷọk wōt 5 minit ilo arro itok iṃaan mejān. Kwōjeḷā juon battery eo me aikuj kajoor, aikuj in charge. Ekwe ejjeḷọk oktak ñan mour kein ad ri Kristian. Ñe kōjro ban charge ilo aiboojoj eo an, ippān Jetōb Kwōjarjar. Im jen kwe ñan Irooj im kōttōpar aṃ ilo jọteen in. Ilo arro bar joḷọk wōt jidik wōt iien. Ṃokta jān ad kōjeṃḷọk ilo an music wōnṃaanḷọk wōt. Tōl kōj, kōpeḷḷọk būruōṃ ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Jar ijo kwōj pād ie. Irooj koṃṃool. Koṃṃool kōnke ear jab jide bwe kōmin roñjake juon naan. Ak kōn kōttōpar kein aṃ. Irooj, elōñ aṃ kōttōpar Irooj. Elōñ an baaṃle kein aṃ kōttōpar Irooj. Hallelujah. Kōmij kūr ñan eok, kōmij āñinñin eok Jisōs. Ebar ejjeḷọk Anij ijellọkūṃ, kwōj Anij in kake, kwōj Anij in provide. O Irooj Jisōs, lewōj kōj ilo būruon baaṃle kein. Ri tōl rein rej itok kōn aer kwōle. O, ejjeḷọk men en kōmij aikuji, kōmij aikuji. Hallelujah. Jisōs, bar juon ippān doon. Jisōs. Ilo būruō. Ilo būruō ij kōṇaan jouj. Aet, kōmij aikuj eok Irooj. Ij aikuj eok Irooj. Kwōn arok aṃ ña Irooj. Bōjrak iṃaan mejaṃ. Ij bukwelōlōk, ij lo aō kajoor. O, ilo būruō ij kūr ñan eok. Ilo būruō ij kūr ñan eok. Kōmij aikuj eok Irooj. Ij aikuj eok Irooj. Eot ej unin. Eot ej uwaak ñan kwe im ña. Hallelujah. Ña ij lewōj eok. Ña ij lewōj eok. Ña ij lewōj aolepen aō. Bar juon ippān doon. Ña ij lewōj eok. Ña ij lewōj eok. Ña ij lewōj eok. Ña ij lewōj aolepen aō. Lord, I surrender. Lord, I surrender. Lord, I surrender. Surrender. I surrender all of me. Lord, I surrender. Lord, I